Скрывыдыш командасы болса, сендердің тақырыптарың соңғы парковка. Парковка не екенін білеміз ғой. Сол соңғы парковкаға орынға таласу үстіндесіңдер. Біреуің жүргізушісіңдер, екеуің жүргізушісіңдер. Кім бірінші тұрады соған. Ал енді әріптер шыға берсін. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Барабандай тұрған кез мен кірем мына жерге. Барабан сияқты тұрғанын қараш. Парковка мега ғой, өзім білемін ғой. Газельмен жүрсің ғой бұл. Газельмен кірмейді ғой бұл жерге. Қашқа болсын газельмен барам ғой мен деген. Домбыраң бар ма? Домбыраң мен өлең айта тұрайық жай тұрғанша. Жоқ. Е дейтін әріп қой жоқ дегеніңіз. Е дейтін әріпке жоқ дей ме адам? Әріп білмейтін адам просто. Йо, майо. Жезқазғаннан келесің ба? Жоғай. Жоғай демейсің ба? Жоқ. Сонадан келедім. Мына жерге қарап ойнау керек қой. И чикір, и чикір, и чикір. Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка деп кірсең, а? Давай. Қоя сасын ау. Тура келе ма. Сол ғой. Ламбада мы танцуем дейтін өлең бар ғой, білесің? Ламбада дейтін бар ғой, білесің ба? Намысыма тие берме. Парковка ғой біздің тақырып, парковка ғой. Мен кірем парковкаға болды. О, дей салам ғой, мен де сәл темаға кіріп сөйлесе, парковка туралы деп жатырмын ғой жаңағы. Өкінішке орай аға, мынау парковка менікі енді. Өкінішке орай парковка пенікі. Өкінішке орай парковка ренікі ма? Жоқ, олай болмай емес. Сасып жатыр мына жер, сен кетші, мен кірейін мына парковкаға, сасып жатыр мына жер. Тамыр сенен шығып жатыр ғой, сойыс білесің ба? Ұлым сәл жуындырмайтыны бар еді, шалмын ғой қарасай, ұлым жуындырмайды шалмын ғой жаңағы. Уға түсіп шыққансың ба не бәле? Бетің жырым жырым. Үйлестіріп, айтсай кішкене, үйлестіріп сөйлессе, үйлестіріп. Сөйтіп түкіріп жатырмын ғой, деп түкіретінім бар просто. Дейтінім де бар да деп. Деп түкірмейді ешкім. Парковкаға мен кіремін, сен қайта бер осы жерден болды. Қайтпаймын мен. Чик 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 қо. Түсіме кірдің, шағала екен ғой, түсіме кірдің деп. Бұл шағала дейтін өлең бар ғой, Мұрат. Сен түсің шөткімен жуасың ба? Негізі? Не деймін ер екен мына әріпке? Не деймін мен мына әріпке? Енді қандай сөз айтамын бұл әріпке? Йо-мо. Айт ал. Ы. Ірімшік. Ал. Ірімшік қол мынау ы ғой, тентек болып қалған. Ыдыс. Ыдыс. Міне енді ірімшік парковкаға мен кіремін. Алып бердіңдерші мына, мен кірем парковкаға. Астала, бистала. Юу! Я сондай мен. Әріп бітті болды. Жақсы, болды. Я.